Mayapag at panapon po, karing sablang manalbe, keng kaya katamong programang mi pamansagan, Kapampangan, lahing penibatan. Nung no ka rin po, akitalang magsapat siya, magpulosa at gumale poesiya, den kaya katamong bayong suli ning parnasong Kapampangan. Ing kapatadake po, gewa tayo, kini po king tuknangan dareng pamilyang Gonzales. Seganandake po, Ricoyang Elpidio Gonzales, Ana Gonzales Torres, Magdalena Gonzales Dayaw, Crisanto Gonzales, at Yaching Evangeline Gonzales Tayag. Dakal pong salamat keng mapaling pamananggap yu kaya kami at dempong kaya beko mitalakad uling keng sobrang kabsi. At pasalamat ko rin po kang Koyang Chris Gonzales, inyapin pumiras kami keni dakal pong dakala salamat kaya kayo. Palakpakan tala po rin pamilyang Gonzales. Okay, atsuke po keni king kamya San Jose, San Simon. Koyang Chris Gonzales, dakal pong dakala salamat ken babi yung saup ken kaya katamong grupo, lalong-lalo na po kareng bayong suli ning kaya katamong parnasong Kapampangan. Ngeni po para ako mainip, ausang kuno po reng adwang, matenakan na bayong suli, bayo pong dandaman ken karelang basulto. Ako po'y Joshua R. Valencia, edad 13 banmo, Ibat King, San Basilio, Santa Rita. Ako po'y Meryl Hannah Clemente, edad 16, Bat Santa Rita, Pampanga. Antina ka naman, lalapit manukso, king gagawan mong yan, matutuliro ko. Sinabi ko nata, mumusikaso, aliwaya ika, ing type ning puso ko. Ing buri kong bebong, sexy ya katawan, at balang galona, pinang pangawilyan, o nanutang keko, kakong paniglawan, ngeninging tabas mo, tabas yang tapayan. Wari ka ring manok, nakaliligid, agiyang numano ka, kurin kayid-kid, bayura kalelen, sabihan kong matimid, pakalyan ko nepa mo, ingka na kong tayid. Oy, patugot ka, ko magpa-charming, aliwayay ka, ingburi kong darling, nung magsalita ka, tiktak nakasanting, mas masanting ya pa, tang potrong kambing. Pumacho man, inge lambot-lambot, masikan yang subo, masikan yang gulyot, tutong keburi, yang palembot-lembot, anting balukong, kigliking saluyot. Sabihan kong tapatan, aliwayay ka, itang macho man, aburing karamansa, bayo ke sayangan, ing oras ko ke ka, burwan ko ne pa mo, ing kana kong mustasa. Mekeni sa guli, ke kake ituldu, ing muri kong sweetheart, king bame nga balo, oy tayapin ita, ing peka malago, timan namong timan, makakarug salo. Lawen me katawan, yaning kakong sexy, mapinuya balat, wow ing kayang beauty, o yaning kakong love girl, she turns me crazy, ing buri kong kadate, king ke katang party.
Hello there, beautiful. Ika ang dream girl ko. Oh, sweetheart, my first love. Mahal kang dili ka ako. Tanggapan mo sana. Ing pamansinta ko. Tango na ka sana. Sabihan mong love mo ko. Aroy digsune mong may tanggal na buntok, king ka pipiling na ning sexing inalok. Talaga naman ping sirane mo tuktok nung patukime king kekang palpatok. Tara banda kita bangakit mo neman, ing ka na kong bimboy, ka na kong superman. O yan yang matikding masanting katawan, yaing nga manwan ko, ing ka na kong superman. Hello there, Superman, ikaw tunay crush ko. Ika ing Superman, busay ning puso ko. King kekatang party, ika sanang date ko. Tango na ka sana, sabihan mong love mo ko. Aroy digsune mo, may tanggal abuntok, king kape piling na, ning matchong inalok. O talaga naman ping, totoo niyang dayok-dok, nung pansinan niyang, iyalok mong patok-tok. Oy, oy, patugot ka, pakatandanan mo. Reject ka mo naman, at ang kalupa ko. Nung ako man type, nitang Superman ko. Busted ka mo naman, kitang pretty girl mo. No anti ka sakit, ay dola rin puso. Inigin sa luko, puso yang may bigo. Uling ing tagimpan, kung maging kasuyo, migpiling-piling ya, eke apatango. No anti kalungkot, ay ning kayaldawan, alang kapasinta, kasuyong awasan, anino yang paldas, ingka kong tagimpan, uling ing puso ko, puso yang sugatan. Aliwa ko buri, aliwa ka buri, pero ding burita, era kata buri, inyang enitana, dapat mi kayari, mapay katana, aduang mi kaburi. Aroy kasampat ni ating kapasinta, ninihing puso ko, ene mangulila, kemno yaking tula, ingka kong kaladwa, ing aldo ning puso, aldo nening sinta. Dala ko sang emo ko buri. Kasi bala ko ay mukuburi eh. Ali, burid ako. O nang bala ko sang emo ko buri. Ali, ika talaga yung buri kong buri. Ako man, ika talaga yung buri kong buri. Maya pagkapanapon po ka, kaya kayo, ako po'y Jampros, lusong edad king 8 banwa, kasalukuyang mag-aral king Maniwalo Elementary School. Impuyeta ko po mi pamansagan niyang Alcansio, Neng, Renato, Bonus, Alsadon. Subukan nyo no, ingating nga pili, aburing saliwan, ali asale. Kasi alanganing kayo pangabili, ang giyang buriyemon, ala kong panyale. Pang-alisyon tamu, inbiling makanyan, yung dagdagan tamu, itang kapag sadyan, pamanipong pero yung muna tanggawan, bilang pamagsadya, king buring saliwan, detang mitatagan, akekatang buri, ibalduk talo, king sariling alikansyo, putan sapat no, rinti punta nga sadya, itang buri tamu, asali tanayo. Kung ing
pamagsadya, dala tayang dagod. Antimo waring ugaling mita ng king upol, para karing parang tao, talon to saul. At ating tang, lunto, mas laga pa yung tungol. Panyatang ningaldo, atinta ng obro. Mangilele tano, karetang magin sobro. Sundutan ng gawing pamagsadya, bang abalo tamu, king pamanalkansyo. Bilang pamagsadya, gawa tamong plano. Nung lula magamit, ati puntang pondo. Yaning maging giya nung makanano. Sumulong tamu biye, at magarabiado. Tamu makyapos, karetang aliwa. Magpagato lamu, ketang biye maluka. Antila mo waring luhutang abang ka. Ning dayat malat ng kalmang saliwa. Dapat ikatamu, king paritak ditak. Pagsadyan tanayo, kalmang makatatak. Ulinging tagumpe, emak waking batak. Nune at tuya king, mga lating patak. Ikas kaya po, dakal po salamat. Kaya kayo ya pong dindam, ing anak ning madapdap. Ya po yung pekasiga, keng katlong grado. Ikaya po dindam yan, makanano ya kagaling gumale poesiya, ang yampong pituyang banwa, pag masabalanan ing kaya katamong amanong siswan. Ngayon po magbalik kaya katamo, Joshua para keng kayang basulto. Palakpakan tayo po. At chuke puke ni ikeng bayong suli, Tatang Chris Gonzales, pepunta na kami, inya ikeng sabla, pasalamat kami, karing pamilya no, Adi San Mikeni. Dakal pong salamat, ketang inapagda, dening bayong suli, tutong mabsinala, o ba't ding abe ko, apansinan kulo, kilob na ning banyo, magbalik-balik la. Enyao Tatang Chris, dakal pong salamat, kareng pamilyayo, at kekang kapatad, lawenye iarbi, enemy talakad, uling ing atyan na, asneping kabaya. Dakalya apangan, mustasa at puro, ning nanga tilapia, at saka ring paro, agiyang bubukalya, hing apag yung sabo, mapalilabi, kening panakit ko. Ining pulos ako, nyuman keng pupusan, pota ining arbi, bigla na akong kamuan, talaka di arugo, saka na dungusan, dapat keng tutuki, isundok yan naman. Dindamye po, Joshua Valencia ning Bekuran Santa Rita, nung no ka rin niya po ay San Basilio pala. Inya no ka rin po ikitsyetera kyang alam patugot kasi bisano nga munan dening bayong suli. Inya ay kayo magsadya na kayo kang Joshua. Ngini po, ausan king neto nga na kababayi para mamye mo namang puwesya kaya katamo. Ako po'y Connie Joyce Paras. Siyam na ako pong banwo, ingigale ako pong pawesiyo, mi paman sa ganiyang pangakuming kayanakan, neng Chris Gonzales. Eyo sa po gaganakan, nung datang na panahon, kaya kami nakayumamon. Bang
Keta kingaliwang biye, lumipat na kayo't dulong, matutud no, keta ngawon. Ingke kami pepamanang, biningtil sak yuking gabon, king lininis yung minangon. Mamungalang-alang salo, karing patak ding bawas yung penugtugyo king panawon. Kabang gagambulan yuke, karing masampat tawusok, king byong naman ning daluyon, nung luka rin do aplitang, lalagasan ding bulong, ning dutong amay na kingugon. Nung sakali datang naying panlako yuking masala, maglakben ako king dulum. Dalan nyo lang kekong sulu, ding bunga daring labi yung kapilan manemitikum. Ang gamang at na kayo, king tawli ng gat panapon, ning biyeyo ng magpadulum. Yung pikabiyang impagal, ba't kingabak hanggang bengi, payagos yu, ing mabyedanum. King paligi darin diwang, minye kalam karing pusong, metigang king pangakuyum, makanyang kaming mangakong, linisan mi ay dalan, pasalan mi ing dalumdum. Eko sapu malulumbe, ingin tu emi pabren, king ke kayong pamaglakbe. Sesen mi ang ating sadyo, kalupa na ning depat yung masampat apamanese. Baning aklis king puso no, apig kalubat likwando, ringsap ninang mengawale. Mapawi ng anting bula, baning paninap ng tula, kaya mibyet miyale. At ding anak ng ginulot, mga lingwan kingin durang, pekyakan dat may bugmate. Akwami lang aibalik, king bale ng kitmuando, king panangis at tagulele. Kaya kayong megigipami, akingin duminge saya, karing penandit ning duso, idalayo king tuturan, ing matibe ming pangakong, kaya ibye ing ligayo. Ing kaplas ng daramdaman, king sakit lub apig kalub, ding binangmal ayanak no. Lunasan mit ipangakong, pawyaning sabla ng duso, pulisan ding luwaking mato. Banmisan pamayakit yo, ing maluningning ng salang, sundag ka rin kingalayo. Ning matindag ayamanong, kapilan man emo ay maburo, king puso daring mal kayo. Pangakuming kayanakan, kaya ngindong penibatan, ngeni at king kapilan man. Iti inge makalingwan, king isip daring anak ng king labwad no magkarinan. Itulid milaring dilang, me baluktot king ulino, ning me perayit ng legwan. Kanitang pinilit dalang, magsalita ring anak ng linilira king katutuan. Detang mingira king mano, karing mayap au galing, pigkabyera ding keraklan. Ang eni papalitan do, karing dapat daring daywan, lubas king akagisnan. Pangakuming kayanakan, ikabus yakim palyasa, ingaman utang matanda. Ibalik milang malalagwa, ing mewaglit ng lindayog, king puso tamot diwa. Ikami ing maging sala, king dalumdum na ning bengi, ning may bugmate salita. Banketo ing maltang hindu, aatsudase ning sakit, anting bangke ng mistula. Mibalik na ing sikanano, misan pakit ing legwan, kalupa na king simula.
kanitang ingamano no, yang makaslag babyesala, karinganak ng dakila. Iti ingkekeng pangako, kaya kayong nga tsuparating king siping mi mamalale, elo mi paimburisan, ding kayawsan yung dinake, at ding maning tagulele. Kabang karing katawan mi, ating mamagus adayang, karing uyat manalete, isundu mi lang igale, ding dalit yut kawatasang, mi sulat king sabing tune, at tanda na ning dalise, amanong bigirwaluro, ding bayanitang menga mate. Baning labwad na makule, ing kapampangan amabye, kapilan man, eyo mate, ikaskepo dakalpong salamat. Kaya kayo ya pong dinda, mi Connie Joyce Paras, ning madapdap, nung nuka rin ginali ning puwesiya ng Koyang Chris Gonzales, ami pamansagan, ing pangako, ming kayanakan. Ngayon po, may itong niya namang kayanakan, ing kanakong hausan, para ipakilala na ing kayang sarili kaya kayo. Maya panapong po kaya kayo. Ya ko po'y Mabel Ann Pinedo, kasalukuyang mag-aral king Maliwalu Elementary School. At tuna ko po king kalong grado. Ing pong igale akong poesiyo, mi pamansagan niyang king sipag at tiyaga ng Chris Gonzales. Balang maranon king harapan ming sapa at tsukong dudulong lulungad mga pa. Manintun apangon nanuman ning akuwa, susuampong kangkong at miyayaliwa. Kabalik ko bali, mako nang mag-aral, laman ning atyan ko, masyasyang pandesal. Kayal dukang kape, yanaing almusal, makanyan yaing be, kanaku mi pabal. King pa mag-aral ko, kulang nga kulangan, manibat king malon, gamit kung kailangan. Ala ko mang bakol, panyaling apangon, akmulan ko naing, uwawang kebang nason. Sumangid na niti, eko pay siralob, kikakong tagumpan, karin pepalukob. Kilob ning saluko atin sa salibisob, mibangon kami rin, kening pangasubsub. Makanyan-kanyan, ing kekeng pisanan, king masakit, abiyeng, kaya kaming delanon. Pablasang ikengan, dimot keking belwon, anya ingdisan mi, puro pasakitan. King mura kung isip, eku magginakit, eku kelunusan, kening biyeming masakit. Kilob ning puso ko, atin makadukit, masalayang bukas, ing kakong akakit. Ing tiyaga at sipag, yak kakong mituro, ban kakuyang dason, ining biye mayubo. Eko man mayari uling kalulumo, king tibe na ninglub, karing ke miyango. Migulis siya man ing kakong meging kalma, misalwak king yatu, metong amaluka. Dapat migulis ing beka bangkaba, kakuyang binayo, king sipag at tiyaga igkas kaya po dakal po siya. Dindam tayo po, Mabel Pineda, ketang kayang poesiyang, sipag at tiyaga, ng Koyang Chris Gonzales. Kanya po mapupupos ing kaya katamong programang Kapampangan Lahing Penibatan. Dakal pong dakal at salamat kariyang pamilyang Gonzales, kaya paman, kaya mapaling sa lubong da kaya kami. Hangga po kayong tutuking programa, ini po kaya kayong talasuyo, dalagang baryo. Maya pawaras po.